Hiduplah seperti pohon aren. Artinya di seluruh tubuhnya, termasuk airnya berguna, dan apa yang ada di bawah pohon aren itu juga hidup dengan sempurna. Amin. Makanya Luar kita biasa. Hanya coba lagu Kopi Anau. Tapi kalau mau bagus nyanyinya Iwan Pradita. Saya fotokopinya. Pencipta lagunya aja. Tapi kalau mantap, Iwan Pradita kita mainkan. Oke. Mainkan Kopi Anau. Ini saya duduk, Pak Dewan. Siapa saya atau manila, manila lagi. Siapa saya atau manila, manila lagi. Keluarkan kopi anaunya. Kopi Anau. Ya, kopi anau. Pak Dewan sudah nunggu. Gimana Bapak Suraman, Kopi Anau? Pencipta langsung yang nyanyi. Ada am andau, kumani amma joni. Ada am andau, kumani amma joni. Bukti kumani anau, kumani mama eni. Bukti kumani anau, kumani mama eni. Kanda di tulung, nanom ano. Kebetulan kita baru